Biyo bena lumumbwe biso o sawa nyese na bama umbenge na tena meka imasumile byo bepo ibabwa o wongwa migia kalambula busu lase ujakwane biyona lulakise biso ebanja lisiweli o sumabolo wase oponda ntenge inde nyama mo majita jita nde odiboki mene dikona pi disenge matoti mabunya. Kotomela bwa obali osuele mbwa mambwa manga bel. Nika itande esabasu mia dibua masone. Oyi wongwa midia eyala ibola be boba babena bukedi o dikotome. Binyolo asengamba bo. Dala sango UEBC Nazareth Bonebele. Eti domla miama sone mbu domla lokoli na loba na mwaba na minei eta bunyabwa dala sango o UEBC nya Nazareth Bonebele. Bedinge dinge o inwongwa mibia. Tata nkakolongon lanyo dima sengane tete elombo njonji nya jebale nyuma teye biso miango mambwa sawa tongyana inwongwa mibia ya Dikalo TV. E bia mabwa mpete di matele wongwa mibia na ebasi. Dala sango o UEBC nya Nazareth Bonebela ditombi domlamia mamodi mwanso. E ala punya ebusinde o mundumbu mwa mutatedi edube NS e toto bende o kalata bibusedi bebasi bela logo mbambla lonatena doma lokeli teni onyolano disengene mambo matombi na. Je chanterai car Christ m'a fait du bien. Eti domla mia mansonge mbulukulu ba mwaba na minei etandi bunyabwa dala sango o UEBC buse kabekombedi bao olondolao asi mawele mapita mao o misongi ma momene nde o bialaba Yehova. Yangela biso bese embongo na ndolo nde etutele Yehova na ale bosunga tumbala. Sango momene abwe bisondi di tongwe na mika kandanela sulada na didangwe na bosangi. Ebanja iduba loba jani ala loba bamenene nde o jemi alasu. Ninka nyese etombi owasa nyenge mamunyenge na mamutamu maba mowe loba na ma me. Atatedi edube NS na edimo isaka badinga bele na bapepe badiele da la sango nika etande ponda ni ndene nya dubisanela dia o monjo otete na badubedi na batudu ba mwimba. Dia usango diende jamdila disabela sabwe jamdila di bes ni longo dila sa konge nye ponda isola ba la abeni bes ta ayeni bes abrembwa yula sata bwe mu nupe nupepe nuponi longo ponda la sango Yesu amasontela ba afanye inango abe disciple akabola nyuya ngina makema ema mabejamdila ta baye ponda iso bakongenye Dala sango kaneni di mabila beno linde dadi tesebe na Kristo Yesu. Jandala dala sango linde na linde eyobo tomuson mwa Yesu na mayama babi na baben bwa munongo dala sango kaponda bebuledi bamyemba bende babi na bemedi Kristo nde ba dubisabe tongo ya nika nde mudubedi amaliele no jalata na elau na nuye na nusungimo nyana bebeledi ba Yesu bende na disengane mo dibupe pemo. Na nini bakina eyala epusi esikwedi yo matoi ma bandoki Dimala boso na totedi pepe ni ngedi lende bosedi koda sawa epepa e mabwele bosedi bwa mbwasu e bolise bulu bwa bosedi na bwa dimbambe esabasu mia dibwa ma nsonge o munoko mwa dimbambe o bunateki tete mwange Aristide ukeli teni onyola dikalo TV disengene mango matombino. Bosedi bwa tumba o dimambela na mongele mau bo matika nde be obindia o nyongo yese kopsa na ninka nde oboso bwa busisela bato etinya domna mia na samba modi mwa songe lokola mbuloba na mwa bana minei onda bwa jowe nya EEC bonateki nde koda besombe ba Cameroun epongise no bulu bwa dimbambe omundi mwa bonateki odola la busu esaba mia dibwa omodi mwa songe lokola mbuloba na mwa bambu na minei bwamba jokisendi loko lende jabwele dimbambe la sawa nde tobotobo timbisele yawe masoma onyola na dinja kotone diben mbu mutoba dinja kotone la bila bende na koda bana koda bisombe ba Cameroon manda maninga ndibulisa be wa wenge mindi na mambu amona be dongwede na ditikete be kodi na ndolo bon bulu botaso bene ngandi sewe na badoleti babito bena bata basise idwe obwese lunge mnyenge jokwala tinge na kaka wangisi na sanya bukedi odin loko bata mnyenge osinga bilangwedi balungela mota sawana idibayeselete neni anga no awasadi kabulabnya awa muna kongo awa muna wodi awa muna mwambo wape umwe som dongolongo ka so mabodi mambo owo be ke so mabodi mambo na wa le bulane yango ya bongo na otepe komadi ya so mbi omambo busedi botombi sote ke etinya domla mia na samba pamodi mwa songe lokola mbuloba na mwa bana mine dimengele busisela de bato la koda bisombe ba Cameroun. Na nimbaki na le o sontane pola bosedi yo malonge maso ibenge wala neninka buso na mbwa ebati wala o oboso omumudi mene ekwa mwato mbulokolo ba mwa bana minei bisombe besontane basawa be bolise loko esabasu mia libwa masonge omunumbu omandama tomedi nani te mana ngonde be luke diteni o nyolanyu disenge mundima wase mwase mopandise mutu osula lisama litombi epepa besombe besontane basawa pe etusengolo ebambwa jabolo belubuna ona ombadi na bolisela ebima elondele ba ya lokola jipe tongwana ebeleda ekwa mwatu o ebambo bolo ya ye ebima mbu lokolo ba maba na minei jipela ngonda lukonde dita o tibeda loko ngona njonjo ngonde dingale piso nde atombwane o buse o ndeka buso nini ata alonda na mutamu olola epola buso ni munyenge jita nyana nede ngedamia buso na nuke dilo oni lokonya JCS nde na nadape loko na zipa bene besombe bese mokekele na bape baboki obupedi bambela bu na bape na babope babie jipe atombi oboso bwa bebe ebon na moni grace bena badipedi nde na sonuka longi dongo odi loko di longi sengi di ba leno pongise mo mungu munembu na busi tole nde mungu na kitombwane nongo Kala la boso nde mipeme moto te aben la o jipe e no tenking e kokwin dimbambele nde la bola tobotobo langa no pete nde kombe nyongo nyongo. Mumponda loko nyongwane ngondeda bana basawa obuisise na ningo belule bajipe la mboa sawa dikongola yeni epipa amakwalisana mboa olola mwenya mwa diniloko. Na somona no la bur besesene jam la jam si bur nga bong la ko le jam la jam si nga kama ba i bur bile jam ja i bur bile jum ja bo we bele benzenia nanga nanga bong ko tano jone moi deuxième édition baku amene ye bitima se ko be chigele bon bun ka amalam lam sawa tete ebwangube Serge nyende mo nyaba be ombenge tongwa na nje eno apuli londe bo mbunya na idube tongwa na juke alau. C'est mon mari accepte de mission dit sembe ayodi ne sele bandisien eti sawa sien ne jep latin jeune conscience sawa latin ami nsongo bandisien abi sawa ojomi safitine tomje ga esa lobia endap ayo jomi isali no bolje erne ayo din ban bisawa bisien o se somo ban bisien ayo bi toro ajaponda bon bo yehan eningo kol le bon c'est moi moi baba ayo boy be besalunga Omola tududa busa mwa loko ngom yese itande ngona sawa tongwa pe esiposobe na loko. Dembe so na bito be posobe nde o makotone ma nyanyanya ma bisombe ba sawa. Nikende la mula bwa mnyana itabiso so ndutu na di mingonde di na ilongi dongo o di loko na wenge. Onje mombwe tebe da mbako. Batande babene na kalambula buso bombwe ndoeme nani ingonde di mapase na la laso loeme laso ndanda mbia busangi o ponda jipe GSA taka tesela tebedi na bisope ibi ula ila wela imaboso na totili pepe o disama ditomi mia libwama songe munumbu nde bana basawa bakotome no o bambwa suele mboa Emmanuel Mambo Manga Bel o Bali nyena sango kweni Gabriel akakano na anongo lambola manyaka litimbi tutelembo wana e na mwenge mwa tete Kongo obambwa jongele Douala Manga Bel nde bana na ngona sawa bukudi obali osuele mbwa Emmanuel Mambo Manga Bel bakuseno isabasu etumbi ibolabu o bamba hamwa busuma Douala kotomeditango onyola le koda mboa oni mpe osuane mbwa Mambo Manga Bel imbambao etum dimbambe todingo dititino esibe imbamba mboa etitina ejiosubwa mambo kamnamna. Mabento diwo ititi ibamba ibamba manga dumbe iwote belo kulele ika brale kwa na bele okula bole ibambe la ipasa ibambe la manga dumbe akitana bakasandika mun ayikele na bambambe belunge badia pe baabula mambo setkondi kwadamsa na tonjaji bulele ebe bolu ati msekwa onbambu uyana bisoti bendi bambame ndio bikwete kiele yana no tabangi singa biso iti tipela ambulaso Ebomene te wu. Mboa su esima bɔ, ponda songimbwa e matomba nya tatani nde munya tuse molo o kayɛ mboa o mbadi yɛsɛ. Ponda misɔdi nya tomba. Ponda misɔdi nya tomba sese nya tomba te wa nyolo. Wango te to isilonde. Tonjande idom nomome te wu. Momo engelede. Akusanje abole dino. Ipoinde okwala na ya te jita. Ke ya ndi bubi. To e bende nɛni bisɔmɔ mɛnɛ pɛ linjɔma ponda bia bongwa sangola su nuapo. Collectif Nyabonanjo, Nyakwalana, dipole te salongo, bisape masosu. Onyana be mbamba basu, bende jabiala loba. Lene ben babato, onyola babokedi, babe be mbamba. Loba abodi te wa jabia. Bongwamo. Onyola bana basu nyononi na ye lindika batatidi ba banga mengenge mingola batete onyola biso be matimbane biso na mope betombele nini na bupe mbwang mupeti obwamba pungole matinga epuipu. Ibeli Adama bele e. O mumu sula mene disenge eyala bana basawa banongi dongo o dinkotome ditombi o bali esaba su disenge. Ni mbowa nyende mbowa mambo manga patrias yasu idiele psowa wuma na usa sontana bona ngwam. Bona tete na bona yeye